Ado rekan-rekan. Iko payah. Pinggang masih sakik. Ko. Iyo, Ngku. Ndak bisa Ngku barantian ujan ko saketek, ha? Eh, murah caronyo, Ngku. Surya samo kumayan, si umpik nyo, Ngku. Ai, rekan-rekan. Oi. Apo si Angku sia? Agak lupo, agak pikun. Angku Alang. Oh, Angku Alang, lupo. Oh, Ngku. Yo. Ah, kaba? Iko apo minum kopi kamari? Kopi. Ah, jambu nak salam Ngku dah. Ngku dah yo sumbuang nak ambo ni, ya. Agak lupo mungkin, mah. Yo, duduklah mungkin beko, yo. Agak patah tulang ni, duduk, duduk. Eh, Dek Sur. Kopi sakarek. Campur raso kahidupan, jan taraso pai es tek. Kopi, kopi, kopi. Jadi lah bali nan kopi kini ko. Agak manih, buang lah, ya. Iyo. Agak manih. Kopi, Cek. Ah, kongko. Lewat campur raso kahidupan, raso. Alah bacampur yo kasih sayang awak, Kangko. Ih, kau pandai bana. Bah, Kangko, ah. Yo. Buliah ni cang kopi ko. Hah? Iko lah cuci. Bang, ndak buliah. Tangan bunci, wik, gai. Deh, ka sawah. Apo jauah, wik. Minum sajo. Tu, aweh mau kemana? Dingin lah, minum lah, minum lah. Minum lah, minum lah. Alah, alah, alah. Yo, minum awak. Tos lah. Ah, tu ah. Anak kini, ya. Tos, tos, ya. Assalamualaikum, Ngku. Wah, nak jadi diminum deh, doh, siapo? Aden, ayo. Nak jauah. Siapo? Nak, teh. Teh. Wah, tentu, Cak. Namo sia? Oi, ayo dah. Oh, namo sia? Sasak, Ngku. Namo sia? Kono, Ngku. Kono. Ini, ini, teh ni, nak. Nak jauah teh dah. Mak Yusuf. Ini kawan awak dulu dah. Sasak angok angko, sasak ni nak. Anak mudo kini ngalewat taruih. Dek. Ha. Ado talua ayam, Dek? Lai. Lai doh. Lai. Ah, pesan den, tensu sakarek. Tu manga talua ayam kampuang nan tanyo tadi? Ado, ado nanyo, eh. Ah, nan puno. Ado ayam, Dek? Lai. Ayam alo. Ado ayam panggang, ayam goreng. Anan spesial, ayam kampus, namo dak, ah? Si ayam tek den ka minum siko mah. Ayam kampus. Eh, kalera, nan yang sabana, sabana, sabana lah. Sabuik mah. Ha? Indak lah, Yuang. Den bacewek tang, tang. Ah, itu model bacewek nak wajah-wajah. Yo, mah. Dia nak cari. Ang nak. Iyolah, Wak. Iyolah, Wak. Tang dulu kari otak doh. Bantuak ka lain-lain dulu, tang. Bantuak dulu. Oi, go. Go. Ano otak tu? Lamak galak dek antek mangko. Mudo-mudo kami dulu. Ajak lah kami. Ano otak di mangko? Ko sarang gaek, ko mah perlu tantu ulang tu. Yo, dek, lai lamak otak di mangko, bagi-bagi lah, pengen. Lewat, lewat lah. Iyo, nak madu sayang. Saya lamu kau lai. Yo, bagi lah pengalaman tu, kamu tu, tempo. Alun lai ang lai yuang. Masih kecil kuang yuang, eh. Eh, sayang dah. Baru mudik. Eh, masih dulu tu yuang, eh. Lewat, lewat. Sayang, buang, buang tu kau. Ini dah kawan. Alhamdulillah. Ya, tu. Lelang nama kita lingko, kita lingko, ulang lingko. Nan nyimak ang tadi lah. Iyo, paja tu mangadu doh. Ulang, ulang, salah. Tapi lo dari angko, ang bingung kau. Nyo di tu, ah. Kami samo barampek ko sangkek mudo. Malawan panjajahan Balando. Tu baa caro musi Balando kau? Ah, nan musi tu, ah, mau dipulah carito yuang, ah. Apa yang dibawa? Yang dibawa apa? Itu apa itu? Mangada, mangada. Kami ada mangada. Ah, tidak ada. Da, Da, tolong kami, Da, kami rokok urang di situ, Da. Di ma yo? Di parak tu, Da, Da, tolong. Lah, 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 lah. Kita di sini untuk merampas semua harta negara Indonesia. Woi! Hei! Hei, Pandan Ibu! Keluar kau! Bangsat! Dasar orang-orang bodoh. Saatnya kita serang. Serang! Lari! Rason lah, Dang. Ini ko ang nan kami tangkok lai. Belanda telah pergi. Mari kita merdeka. Merdeka! Ah, ang yuang lai jaleh, Dang, sia namuah ni ko ah. Oh, kono kau. Ang yuang sia namuah ni. Baron. Dia mau ditu lah, ambo samo rekan-rekan ambo ko angkek mudo. Mausia Balando kau. Mausia Balando ko dari panjajahan. Nan maambiak rempah-rempah ko. Jadi ambo mancaritoan ka awak ang baduo ko, supayo ang tu termotivasi samo kecek-kecek ambo tadi. Ah, tu. Ndak mangalewali mudik se ang tu. Pakai tiga kuniang. Karajo lalok. Siang lalok ang, malam batanggang, gadih siang. Itu, itu, lain nak cari karajo. Eh, musang lalu ang. Jangan, Dang. Alang. Deh, kama lah Uda ko, ko nak pulang-pulang, karajo ka kadai se. Lah, ang kini puno. Baron. Baron. Iyo, iyo. Nan pulang ari lah malam, nan kami nan. Kami lah tuo-tuo ko lah patuik duduak di lapau mangopi barampek. Anangan aja kau lah. Pulang lah, baca seko, Ustaz. Kecek Uda. Kecek Uda tu. Lah, urang lah dek gaek sado. Pulang lah, lai. Barengkeh, lai. Pulang lah, lai, pulang. Lamo awak nyopi. Pulang lah, Uda-uda ko, lai. Lah malam hari. Baliak lah kami nak babini ko. Sanang iduik kami. Pucuak bini ang tu, lai. Bini. Gantuang bini ang tu, gantuang. Lagi mutang muncuang, eh. Wah, sanak, ko episode yang kalimo, sanak. Jan lupo nonton di channel kami. Kalau sanak ado masukan, kirim sajo sanak di email kami, ronaldpanes@gmail.com. Iko kami band di siko, sanak. Jan lupo sanak like, komen, share, dan subscribe. Tunggu episode kami yang kaanam, sanak, di LM Production.